바이마르에서 라이프치히라는 도시를 거쳤다가 체코로 넘어갈 것 같습니다. 어제 숙소 저번에 매강에서 들렸다가 저녁에 잠깐 나왔는데 자기 산책하는 코스 가는 길에 버스 타는 길을 미리 알려줬어요. 그 코스로 가면 떠정이 나옵니다. 바이마르 스테이션? 3분 남았습니다. 버스? 아하. coin? 1, 5. Thank you. 바이마르 기차역까지 가는 버스라고 합니다. 땡큐. 아침거리를 좀 살까? 하나 사야겠다. 뭐 먹지? 어디로 가세요? 한국 가요. 아 진짜요? 아. 조심하세요. 예. This one please. One zero coke. 아침을 샀습니다. 빵. 맛있겠지? 진짜 도착했습니다. Sky is so pretty right now. I wonder if your pretty eyes see it. I need a good love. I wonder if you're ever gonna be it. In a couple weeks I could drive away, and you could find another victim. It's not your fault I feel this way, senseless, with no direction. 도착. 할로. 여기서 드레스덴 가는 걸 찾아야 되는데 어떻게 가는 거지? 16게이트? 아, 여기 되게 물이랑 같이 있는 거 같은데. 드레스덴? 드레스덴? How to go there in Prague? Please join it, please. Join it. Yeah. Yes. Straight over there. Okay, thank you. One platform. Ah, okay, thank you. 아, 높은데. 풀파이 있다, 풀파이. One please. Yeah. One please. Thank you. Bye bye. Okay, bye bye.
가는 기차에 탔습니다. So, can I sit anywhere? No problem. I think so. I don't have a seat number. I don't think so. Maybe it's first class. Then it might be a problem. Okay. Where are you from? I'm from Germany. Germany. Leipzig. Ah, I'm from Germany. Yeah. Guten Tag. Where are you from? I'm from Korea. Ah, okay. Yeah, Far away. very far. My name is Jeo. Jeo. Jay. Just Yeah. Jay. Jay. Okay. That's easy. I can remember that. Jay. Your holidays or? Yeah, holiday. I want to travel around the world. Yeah. First visit in Germany. First What's your visit. first country? Yeah. My start point. Alright. And Austria and Yeah, I'm also going to Austria actually. ah, Chispa. Kispa. Yeah, Chispa. So now you start your world travels in Germany. And how you want to travel, like 1 year or? Ah, no, very short. And 3 weeks. 3 weeks. I make up friend. On Instagram. Yeah, no. Real one. Friend. So, Oh, when I come home, Can Lord, you maybe write something in my book in Korean? Korea? Yeah, anything. I don't care. Just hello. Hello is oh, your love had a way of 안녕. knocking me 안녕. on 안녕. Annyeong. Okay. 안녕. Annyeong. Okay. Yeah. Do you want to try? Yeah. on my Yes, day. of course. you're the guest. Hey, you first. Lady first. Okay. Just a blade and a point to prove I'll never Small? be Yeah, I'll take it. that could ever put me down. Good. Okay. Oh, but when I come Oh, she home, likes you. glory, hallelujah. Oh, your love had a way of knocking me on down. 프라하에 도착했습니다. Welcome to Prague. 프라하 도착. Ali, banana is so cute. Banana is cute. 체코도 춥네요, 여러분. 네. Ah, that's good. Yeah, I just take that. It's not my original train, but it's another train. It's 24 at 24. Yeah, that's good. Yeah, it's a different train, but that's good. So I think I missed it because this train was late, Too late. and now I couldn't see it there. 키스바가 에스컬레이터를 무서워하네. 그래서 엄청 빨리 내려오네. 그리고 아까 만난 엘리는 24 delay? No, that's the normal time. It's the next train. Next train. Yeah, but I just say to them, my last train was too late, blah, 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 and then they have to say okay. 그 딜레이 돼서 놓쳤나 보네. 엘리는. 중앙역입니다. 저 이제 숙소를 찾아서 가보겠습니다. 엘리랑 이제 인사하고. 엘리, glad to meet you. Yeah, Good. nice to meet you too. And Yeah, have a good trip. yeah. Have a trip. Yeah. Yeah. Have a good luck. Bye, Ellie. 프라하는 내일부터 좀 잡는 걸로 하겠습니다. 계속 이동만 하고 제대로 쉬지도 못하고 약간 힘드네. 프라하에서는 한 3박 4일을 있다가 오스트리아로 넘어갈 생각입니다. 샷발이 보였어. 와. 트램. 진짜 예쁘다. 이쁘단 말밖에 안 나오고. 동남아만 다니다가 건축물 보니까 와. 다른 세계 온 것 같아 진짜.
맞나? 아, 누르고 이걸 갖다 대고 누르면 오케이. 우와. 우와. 너무 좋은데? 어씨. 아씨, 뒤로 가야 돼. 트리를 봤는데 진짜 커. 엄청 컸어. 진짜 내가 본 여태까지 트리 중에 제일 큰 트리였어. 여기 있네. 안에 들어갈 수 있나 보다.